Percy, pwede ba ka masuroy? Pwede kayo. Yes! Lipay po do. Alangan, be. Guwapa magay ka. Renz, bolero man. Ayay, chikilig pa si Percy, oh. Boy! Unsa ka na? Ban-uban ba kang dyan na? Alin ako dire? Diyan na, si Kuban-uban ka, Bugoy. Ako ara na si Bugoy. Kasuyao na lang puti mo, oy. Mura na po kasal. Hindi ba ya? Hilong, bi. Hilig yung kag mag-ilog-ilog. Oh, nindota, Dres Carmen, oy. Nindota, oy. Ito. Buwa, dire nga, oy. Hala, kanindot sa view. Wow! Hala, kinsa man na siya. Ato na ko, be. Uy, kinsa man yung bayanan, eh. Ato na ko, be. Uy. Si Percy, man, eh. Hala, wajud ka bantay sa kuha, oh. Ato be. Uy. Ay, susulat mo. Ay, nabihag ako. Para bang himanan. Hala, Percy, nakasuroy lagi ka diri. Hala, Renz, paborito maguna ko diri. Hala, Percy, pariya dita. Gani Renz, no. Ayay, yun na labog ko. Hiringan, be. Ay, si Renz lagi, oh. Bantog ra, wala si Percy dito sa balay. Percy, pwede ba ka masuroy? Oh, Renz, pwede kayo. Yes! Pay po do. Alangan, be. Guwapa magay ka. Renz, bolero man. Ayay, jikilig pa dyan si Percy, oh. Ay, Percy, isuroy na tika. O, sige, Renz, ang pingay ko, ha. Percy, isuroy na tika. Hala, Renz, ninduta sa circle, oh. Wow! Hala, Percy, ninduta, oy. Gani. Hala, Renz, isuroy ko dito sa dulaanan, be. Tara, suroy dito. Uy. Hala ka, Renz, kanindot. Oh! Kasi, na-enjoy ka? Basta kasabay tika, Renz, enjoy kay ko. Sana all. Kahit ikaw sa akin ay Salamat ha, nasabayan ko nimo. Renz, ang mata ha, adarit biyak ka. Ay, sig silos-silos ba? Diri na po mo ha. Wala ko si Percy. Kuwanti ka, Percy. Tala, Percy, huli na ta. Renz, huli na may kinanak kong hood. Percy, salamat ha. Okay, Renz, bye-bye. Oh, indota dari si Carmen, oy. Wapo kay Pio. Ano ko dito, be? Wow, mo din view sa Carmen. Hala, si Bugoy man to. Ayos, tama-tama jud. Pakuratan ko ready. Karon ka, Guy. Sorry ko, be. Nalagi ka dari dyan, ah. Yung bakasyon ko dari, oy. Laay, mahod kayo dito. Kaya, dito dyan, ah. Hala, si Jana manawag si Bugoy, oh. Hindot, pakayog-yo ang gidulaan, no? Karoon lang ka. Nag-tiktok-tiktok pa. Kuluhin sa'yo'y maaari. Shawty, you don't need no makeup, brown eyes. Kini si Jana, unahon yung gayo. Karoon lang ka. Hoy! Ito na ka, boy! Ban-uban ba kang Jana? Alin ako dire? Jana, si Ban-uban ka, Bugoy. Ako ara na si Bugoy. Kasuyao na lang puti mo, oy. Mura na po kasal. Hindi ba ya? Hilong, bi. Hilig yung kag mag-ilog-ilog.